Goyang. Kadang kan torang le, Om Alo, kalau so akhir-akhir bulan memang nyanda tana goyang mar rupa pusing. Oh, iyo, itu le, kang. Jadi ini pagi torang ada mo bacerita, torang pe topik soal dukungan ketahanan pangan, Polda Sulut panen jagung. Ha, bagitu. Iya. Apalagi biasa kalau so memasuki apa, hari-hari besar keagamaan, hari-hari raya dang, toh? Hari-hari raya, iyo. Aduh, tu harga-harga so mulai melambung, bung, bung, bung. Iyo, ini kemarin berapa hari lalu, mama mantu bilang rica so 100 ribu. Karena so mulai mo persiapan puasa to, Om Alo, toh? Oh, kasiang. Kalamaring komang, mama mantu nya parduli. Nya parduli. Nya parduli. Sama deng tu lagu dang dong bilang. Oh, iyo. Itu boleh torang request di Pro 4. Jadi laundry. Jadi laki-laki laundry. Aduh. Cuma baku sedu katu, kang. Baku sedu, iyo, pagi ini. Oh, jadi iyo, so mulai nae-nae kata, kang. Iyo. Oh, biasa. Biasa, biasa tu bagitu, tu rica, to. Tu harga-harga barito. Iyo, so mulai-mulai nae. Mar itu yang kita herang no, kiapa kang sampe skarang ini, itu bilang-bilang kalu mo hari-hari raya itu salalu musti mo nae. Iyo, masih beking torang juga penasaran, kang? Iyo, selain nae, ada juga lengkali tong ja dengar kan, oh, lengkali so nyanda ada komang ni dia. Rupa tugas, so nya ada komang ja jual. Iyo, depe stok dorang bilang so langka. Baru kalu rupa barito, dong bilang, "Oh, sudah, dong so tampung-tampung le komang ini, dong so borong samua, to." Kalu rupa rica no ngana borong jo ngana. Itu no. Berapa lama kwa dia mo bertahang? Iyo, mar katu Om Alo, kalu torang dang, jangan juga demi torang pe kepentingan merugikan orang lain. Kalu torang so borong, so itu orang lain so nyanda dapa, depe harga so tinggi. Itu le. Makanya tu borong-memborong to, timbun-menimbun, akhirnya biking itu barang-barang atau tu apa, bahan-bahan sembako jadi langka, jadi nae. Jadi torang mo bacarita ini pagi soal program ketahanan pangan. Iya. Itu program ketahanan pangan, ngana tahu tu program ketahanan pangan itu? Coba cumu kamari karena rupa so nintau. Oh, itu program ketahanan pangan itu, kasiang, itu torang pe Pak Presiden dan Wakil Presiden pe salah satu program Asta Cita. Asta Cita, iyo, betul. Iyo, program nasional. Itu dorang ada tetapkan sebagai langkah awal di 100 hari dorang kerja. Kerja, iya. Bayangkan jo to. Jadi ini luar biasa katu. Ini program ketahanan pangan itu upaya yang dilakukan oleh pemerintah supaya boleh meningkatkan kemampuan negara atau masyarakat untuk bisa memproduksi, mengolah, mendistribusikan pangan yang cukup, aman dan bergizi. Iya, betul. Deng Pak Presiden juga katu ada, bukan cuma mo biking asal-asal bagitu tu program. Iya. Dia juga minta dukungan semua pihak. Betul, betul sekali. Karena nyanda mo bajalang kalau cuma presiden, kang. Itu no makanya. Termasuk pihak kepolisian katu itu minta, apa, mereka dorang dang ada mendukung ini program ketahanan pangan itu dengan melakukan penanaman, panen jagung. Kang. Itu nanti sabantar mo ada di Forum Kawanua, ada torang ada mo bacarita nanti deng torang pe Pak Karo SDM Polda Sulut. Rencananya ada, iya, Pak AKBP Slamet Waloya, SH, SIK. Dia mo datang, mo bacarita deng torang di sini. Iya. Mo bacarita bagimana tu kepedulian polisi, bagimana polisi selain menjaga Kamtibmas, bagimana dorang mo dukung ini program-program pemerintah, termasuk ini program ketahanan pangan. Iyo, betul sekali. Apa kote? Panen jagung. Panen jagung. Nah, sedangkan kepolisian, kang, mendukung ini program. Apalagi torang masyarakat Apalagi juga, torang, toh, iyo, so musti torang dukung. Pokoknya sama-sama torang bekerja sama untuk torang pe negara ini. Negara, iya, betul sekali. Bagitu. Panen jagung. Mar kita kok nya talalu suka jagung. Nya talalu suka jagung. Iyo, malas kita deng jagung. Mar kalu milu bakar, aduh, ngana kase pa kita. Ta ojo itu, sampe deng depe batang. Jagung no itu no milu. Nah? Sama no itu. Oh, sama dang kote. Iyo, so talalu lama tinggal di luar berarti. Oh, itu le, kang. Sampe so bingung mana tu jagung, mana tu milu.